Dobar dan, majstori. Ovaj video će biti uporedni test snage između dve akumulatorske čegrtaljke. Naime, jeftiniji model iz zelene serije na 12 V, čija je oznaka PAR12B1 protiv Parsite Performance akumulatorske čegrtaljke na 20 V, čija je oznaka PARP20LI-A1. Performance model ima maksimalni obrtni moment od 75 Nm po deklaraciji, dok zeleni model ima 55 Nm po deklaraciji. Zeleni model ima po deklaraciji 250 obrtaja po minuti bez opterećenja, dok performance model ima 230 obrtaja po minuti bez opterećenja. Inače, cena performance modela, imali ste ga u prošlom videu, ako niste gledali, pogledajte, sa baterijom od 2 Ah i punjačem je 110 evra u Nemačkoj. Cena solo ovog alata je oko 25 evra, a sa baterijom kapaciteta 2 Ah i punjačem mislim da je oko 45 ili 50 evra. Cenovna razlika je dakle dupla. Razlika u garanciji 5 godine naspram 3 godine. Brushless motor, motor sa četkicama. Da ne dužimo mnogo, idemo odmah mi na testiranje.
Mislim da je sa baterijom od 2 amper časova na 12 volti ovo neka maksimalna sila koju može da popusti zeleni model na idealnim uslovima. Sve preko toga je, ja mislim, teško mučenje za njega. Probat ćemo sa jačim baterijama. Performans, silu od 60 Nm sa ovom baterijom ne osjeti. Malo više, 62,9. Na zelenoj verziji sam stavio bateriju kapaciteta 5 amper časova koja se koristi inače kod performans alata, da vidimo da li će biti neke razlike tu kod te neke granice koja je deklarisana na 55 Nm. Da li može 60, odnosno 62. Ne može. Ja kada sam snimao ovaj alat, odnosno ovu baterijsku račnu, rekao sam na kraju videa da nisam imao baterije od 5 amper časova. Evo sad ih imam. I mogu reći da sa njima može nekih 60-62, ali pod ekstremnim naporima. Što znači da kažemo da 55 Nm može. Sa 5 amper časova baterijom, sve preko toga je rizik da vam izgori motor, pošto ovaj alat nema zaštitu od preopterećenja, nije brushless motor na njemu.
baterija kapaciteta 2 amper časova. Ali 12 amper sati. Zanimljivo. Da probamo i ovo, ako može. Jako interesantno. Jako interesantno. Preko ovoga ja dalje ne bi išao. Da napomenem, kao u prošloj recenziji kada sam radio ovu akumulatorsku čegrtaljku, da su ovo idealni uslovi, da je krupan navoj, nema korozije, nema Loctite lepka. Dakle, ako je ovom bilo, koliko se sećam, 60 sa baterijom koja nije preporučena, odnosno koja je oko 25 eura, 60 Nm, ovo je otpustio na takvu istu foru, nekako malo uz pomoć. Naprimjer, sad krenem, pa neće, pa opet vratim, pa krenem, pa neće. Znači, ovo je otpustio 100 Nm. Ali na idealnim uslovima. Ovo u praksi ne funkcioniše ovako, niti se obrtni moment akumulatorskih čegrtaljki ne ispituje na ovaj način, ali ljude zanima
i ova metoda koja je u principu metoda za ispitivanje akumulatorskih udarnih odbijača, odnosno akumulatorskih udarnih ključeva. Ne bi išao preko ovih sila. Za kraj videa nemam šta mnogo da dodam, videli ste i sami. Šta je bolje za vas? Ko sam ja to da vam kažem? Videli ste rezultate testa. Performans jači, snažniji. Ima ovu glavu koja se rotira. Ima bolje LED radno svetlo koje svetli još 10 sekundi nakon puštanja prekidača. Kod zelenog modela radno svetlo je slabije i momentalno se gasi nakon puštanja prekidača. Ukoliko niste zapratili još uvek moj kanal, zapratite ga i tekako mi znači. Recite nešto u komentarima, a mi se vidimo sledećom prilikom. Do tada pozdrav i ćao!